Kadokave aphanta ningkan kimi akardom pajirlo de ho, kardom. Anta kan chirlo pethi hek po neli ta. Ipik an po. Dena ta pinpur alo apot lomso. La thethe ni ningjepo, pajoti kokpo. To pini dak Misolongjon along pen ahutuli along, laso pangrumpet pen rat atum pen chingki chesan nangpo. Laso amei kangni pon. La ahutuli pen Misolongjon arat atum pen sai angdeng, kechunji asai angdeng kapechunji aphan chethan chimung nang pu Karbi Anglong Autonomous Council pen kethek pon ateng pen pini dak ahutuli along nangle-iklo. Lapen laso amei along nangkachetongdun Small Scale Industry Chairman mate Diphu MLA Mohejon Lam kethan abangphu Bidya Sing Engleng akehai, lapen nangkachetongdun thu dak local MLA, Bohanpur constituency MLA neli jirpo lo, Jitu Goswami akehai, lapen ke dak nangtum kachinghon nei local MLA Howraghat Dorsing Ronghang akehai, lapen ke dak local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi akehai pen danglok, EM akehai akehai pi do-an, MAC akehai akehai pi do-an, DC Karbi Anglong Madhumita Baideo, lapen nangkachetongdun thu Principal Secretary, Joint Secretary, Secretary, Deputy Secretary, officers kedo-an, lapen ke dak neli kachinghon nei Misolongjon arong asar lapen ahutuli arong asar, lapen sorkari gaonbura, lapen ke dak epo aphuron, epai aphuron, sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, jirpo jirpi, lapen manpeng alohi, aphrangsi nanglitum aphan puthot ningkan kimi akardom pajir thuilo, kardom. Don mali atum, la Karbi Anglong Autonomous Council pen kethek pon asai angdeng, laso asai angdeng ke nelitum mathalo, lapen nelitum party pen mathalo. Non party amei pu atum dak do, Rodip Ronghang akehai, lapen ke Roland Killing akehai ta do. Nelitum chingvai chingsailo, Karbi Anglong Autonomous Council pen Diphu along le te kejun alang longchotji kali, Diphu along det le tovar mesen kedolong nangji kali, Diphu along det le akaprek kaprek asai angdeng kedochot nang kali. Je rong rup pen chenglok, inglong arlok pen chenglok, MAC lapen MLA, MP kelele a-scheme kedo-an adim tame kosonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen dam pen, hadak arat atum pen, party dhorom chipupe pin pen, khei chipupe pin pen itum hadak chingvai chingsai pen, sai angdeng isi isi pen kapechunji aphansi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kedeng pon. Lasi don mali atum, dak kethenei abang ke ahutuli along isi tovar, tovar mesen nangji, athe non ke ilitum po kothai tuli pensi vang nangpetlo non ta. Lasi nelitum mathalo Karbi Anglong Autonomous Council pen, je Chief Minister pulo special package, budget pen kape special package nangpiji pu. Mohet ta neliphan phone nanglo, vangbom ta, beta hini vang nanglo, penap ta het ta neli Dimapur neliphan nangkehang, hadak neli chetongdamji. Lasi, ladak abang ke, hadak, dak Parokhowa pen, haladak Therabasa tovar an ke PMGSY dolo. Dak ke Longni constituency si kapuri, Longni constituency nanglo ma nangtum, Semso Bey arong pen chenglok, lapen ke Sambiti Terang arong, Nalongso pen chenglok, lapen Parku Pahar pen chenglok, Prinu along lo, lapen ke dak vangthubompo, la Puli Bagan, lapen Hatikhuli, lapen ke Arlok Dongki, Arlok Dongki, Rongtara, lapen Lang-etso, lapen ke Moharbari an, lapen Sam Ingti, lapen ke non dak Ahutuli an nangkapeleji aphan March achiklo pen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen special package pen dengponpo, lapen kam pangchengponpo pusi nangtum aphan ladak karsa pen pachinilo don marli atum. Don marli atum, lapen ke ilitum ladak government pen kelong, ladak mahata pinpur alo do dan atum, kejun alam pen chenglok, dak school building pen chenglok, lapen open stage pen chenglok, ladak ke kejun alam ke Jal Jeevan Mission, Prime Minister Narendra Modi akehai kethekpon do. Atum tin na kejun alam, mesen na kejun alam avarsai kepiji aphan Jal Jeevan Mission pen atum dak lang adon tin long-etji don marli atum. Open stage neli kimponvekpo pusi lang channel pilo don marli atum. School building kimponvekpo pusi nangtum aphan vaida klasa pen neli nangtum aphan nangchakponlo don marli atum. Don marli atum, lahai asai angdeng Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponpo. Lapen mahata thanlo, JC Cooperative Society senglo pulote government pen sorkar pen lakh 1 lakh 2 lason son nangtum aphan kerap do. Lapen anparta me nangtum non itum Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pangdakponlo, je anuttin ta ration card long-et nangji. Akejoi pen sang avarsai long-et nangji. Lasi dak laso nangtum aphan vaida klasa pen neli pachini-ikpo. Laso Misolanjon pen Ahutuli arat kedo-an atum aphan adon tin tame ration card long-etji aphansi pangdakponlo don marli atum. Lapen ke don marli atum, la anparta me ration card longdet pen aphi longte keso kachelang Ayushman Bharat pulote nangtum laso card ta ningkan isi pen lakh 5 tangka akejoi pen Bharat angkang nohok a hospital along le, nursing home along le chelangdam tame, hala lakh 5 pensi government si prank nangtupipo don marli atum. Lasi don marli atum, longle patta tame, mohe dak nangtum local MLA Dorsing Ronghang kehai thanlo. La local MLA Dorsing Ronghang kethan atengsi longle patta aphrang pilo. Sita nangtum pinpur alo do, dak longle patta kelongle atum dolang pu. Lasi inglong aso kedo-an lote non nelitum ladak chiklo jon angbong pen local MAC pen local MLA lapen Land Revenue EM aphan nangtoipo, adon tin longle patta kejoi nangpi-etji aphansi nangtum vaida klasa pen pachinilo don marli atum. Don marli atum, apor ta dolo, pinpur alo do-etlo dak, laso pinpur alo ateng pen isi isi kapachunji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen klemponpo. Orunodoi scheme pen chenglo, akaprek kaprek asai angdeng ta nangtum long-ikji dak nangtum matha nangne don marli atum. সন্মানীয় ৰাইজসকল, যিবিলাক ইয়াত আহুতুলি ৰাইজ আহিছে, ইয়াত আমাৰ সকলোৰে শ্ৰদ্ধা, ইয়াত আমাৰ ব্ৰহ্মপুৰ এতিয়া যুৱ নেতা, আমাৰ সকলোৰে সন্মানীয় আমাৰ জিতু গোস্বামী ডাঙৰীয়া আপোনালোকৰ বিতংভাৱে কৈছে। তেখেততো কাৰ্বি আংলঙতে জন্ম হৈছে, তেখেতৰ দেউতা DV স্কুলৰ হেডমাষ্টাৰো আছে। গতিকে তেখেতৰ যিটো সেই অঞ্চলৰ কাৰ্বি আৰু ইয়াত বৰ্ডাৰ এলেকা বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ সকলো ভাষা ভাষীৰ লগত একেলগে কাম কৰি উন্নয়নমূলক কামবিলাকৰ সমান্তৰাল হিচাপে কাম কৰিম বুলি তেখেতে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে। তাৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হওক তেখেতক আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। সন্মানীয় ৰাইজসকল, যিমানখিনি অভাৱ অভিযোগবিলাকক সেই গোটেইখিনি ইয়াত স্থানীয় MAC আৰু লগতে আমাৰ ব্ৰহ্মপুৰৰ সন্মানীয় বিধায়ক আৰু হাওৰাঘাট বিধায়ক আৰু ইয়াৰ স্থানীয় ৰাইজৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি সেই সমস্যাবিলাকক এটা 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 কৰি আঁচনিবিলাকক আমি পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম বুলি আপোনালোকক মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিছোঁ। Lapen don marli atum, ladak dolang, dak Nagaon NKBA, Nagaon District Karbi Student Association neliphan nanghanglo, alohi sarpo hisap pen neli chetongdun un-edetlo. Dak Mongmoi Rongpi akehai, Doctor Mongmoi Rongpi akehai MAC aphan, lapen ke MLA Dorsing Ronghang aphansi neli toidunlo. Alanglitum pinpur alo do, mohe dak Karbi hemtun pi kim nangji pulo, alanglitum jongsi longle nangpeklanglo pulote, Karbi Anglong Autonomous Council pen kimponpo pusi pangdakponlo don manglitum. Don mangli atum, alanglitum pinpur alo nangpi ateng pen nelitum isi isi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen kacherapdunji aphan ning isipet pen nelitum klemrappetji aphan nelitum bor-iponpo pusi nangtumphan lamchak nangpilo don manglitum. Don mangli atum, apor ta dolo, lasi nelitum puthot dak laso lam kachepechoi, laso chepechoi dak det kali, Karbi Anglong atok ano laso aphrang nelitum Nomati constituency tame, Donghap along tame nelitum lason lam kachepechoi, Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen ke hadak arat atum pen lam kachepechoi nelitum ladak do-erlo. Non pen ke petahini lo Nomati constituency, lasi ningkan pho Karbi Anglong atok ano kedam-etji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen nanglitum arat atum pen lam kachepechoiji aphansi nelitum sai angdeng dengponlo. Don mangli atum, nanglitum ahirjume nangpidun, nanglitum nangcherap chetongdun nangji. Nanglitum ahirjume nanglitum nangcherap chetongdunlo pulote, jara sai angdeng tame nelitum isi isi pen chunvekji pusi nanglitumphan lamchak nangpisi, kadokave tame nelitum dak mari rapet lonang, anchor rapet lonang, laso an kethek ta Karbi Anglong Autonomous Council pensi kethekponlo. সন্মানীয় ৰাইজসকল, আহুতলি ৰাইজসকল, আপোনালোকে যাব নালাগে। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ তৰফৰ পৰা ইয়াত আমি একেলগে ভাত খাম বুলি আয়োজন কৰা হৈছে। গোটেই একেলগে আলোচনাও কৰিম, ভাত একেলগে খাম আৰু একেলগে আলাপ আলোচনাৰ মাজত সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিম বুলি আপোনালোকক প্ৰতিশ্ৰুতি দি সকলোলৈ মোৰ ফালৰ পৰা কাৰ্ডম নমস্কাৰ জনাই মোৰ চমু ভাষণ ইমানতে সামৰণি মাৰিলোঁ। Lapen mo application, kala mobile kehang pen aro Shiv Mondir bonai dibo lage buli koise. ইয়াৰ স্থানীয় MAC Rita সিং ইংতি, মই তেখেতক দায়িত্ব দি দিম। ধন্যবাদ, কাৰ্ডম নমস্কাৰ।